Wel, dyma nhw yn eu llinell, pencampwriaeth y Parau wedi magu gan yr arddangoswyr sydd o'n blaen yn ei fan hyn am Emyr Bowen o fferm lan ger cyfyrddin gyda fi o hyd ac Emyr, maen nhw yn eu llinell erbyn hyn. Dwi'n meddwl bod nhw yn eu trefn o ran pwy sydd wedi mynd â hi chwaith, ond ew, mae yna safon o wartheg da yma, yndoes? O, mae'n gwrdd safon a mae'n gwrdd rydd yma. Cymeriaeth e, spelen i fe i sort o popeth mas, fi'n credu. Mae yna lot o bendroni wedi bod, lot o waith i'r beirniad Colin Evans o gyfyrddin sydd wedi bod wrthi. Ac mae'n sgwrsio o'r steward ar hyn o bryd, so dwi'n meddwl fydd e'n hir iawn cyn neud penderfyniad. A nôl ag unwaith eto ar hyd y llinell. Sut ti'n isgydiau fe? Le fyddai ti'n mynd? Fi'n licio'r Parau Holstein sy'n gyda BB, Bev Baker o ysg. Mae doi gwrdd drisiad fyna. Mae nhw'n debyg, mae nhw'n grif, mae nhw'n balanced. A gwrdd cadeirad yn nhw, mae gwrdd coesed yn nhw. Mae'n exactly beth chi'n moyn gweld yn doi trisiau llath ifanc. Mae'n bar neis fan hyn efo'r y Byrgorn. Drysgol Goch, i ni'n gweld nhw nawr o'n blaenau ni fan hyn. Ond fe dywelwn ni am eiliad i glywed beth sy'n gan y beirniad. Colin Evans i ddweud. Diolch yn fawr, thank you for your effort. As you can see, we have really modern dairy animals here in the ring, and there isn't a weak pair amongst them. But in my mind, I go for a matching pair, and that helps a lot. And I will go out and tap out my champion and reserve. Thank you. Well, dyna ni Colin Evans yn gweud bod e'n mynd nawr i ddewis y pencampwyr. Mae'n dod at yr Holsteins. Mae'n edrych ar heffrod a gwartheg Gwyn Cilfeithi yn ôl lawr mae'n dod unwaith eto yn ôl at y jerseys. Byrgorn Drysgol Goch hefyd yn dod fewn i'w fframm fel petai. Ond ôl mae fe'n dod. A le mae fe'n mynd. A dyna nhw y pencampwyr. Pwy sydd wedi mynd â hi fan hyn nawr te, Emyr? Parw Latchwood yn Megor yn y cadw. A'r Gil Wobr. A'n ailwyd ni mae Teulu Baker o ysg, BB Holsteins. Pam ti'n meddwl bod wedi mynd am y ddau bar yma te? Fi'n gweld y par lach, ond mae bach mwy o siowd yn nhw, a bach mwy, maen nhw bach mwy deiri, a felly bod nhw'n sefyll mas bach mwy yn y siowring. Felly i rhywun bach mwy commercial neu rhywun sy'n gyda sy'n moyn da bach mwy easy care bod par o Bev Baker yn siwt o'n well. Ond ie, maen nhw doi par dda iawn, maen nhw'n debyg iawn, maen nhw'n peas yn y pod y doi par. Na, arbennig, a Colin Evans y Byrnau wedi'i blesio'n fawr, fel wedi'i dweud, dyna'n par sal yn ei plith nhw o gwbl. Felly, ie, dechrau da i'r cystadlu fan hyn, wrth i ni weld llywydd anrhydeddus y sioe eleni, Denley Jenkins, yn ymuno â ni yma yn y cylch gwartheg, a braf i gweld Denley yn cael wythnos i'w chofio. Am y tro, Emyr, diolch o'r iawn i ti. Diolch.